llaman cuando está abierto, vuelven a importunarnos, gritos en el desierto, los coyotes ya van huyendo, y tú no tienes nada, solo cosas dentro, de las que además te estás arrepintiendo, un diálogo con el que está muriendo. Él te dice que quizá hay espacio más allá del universo. Tengo dos vacíos negros donde antes hubo lacrimales y un torrente de agua que cayendo hace de mi estómago un estanque en cuyas corrientes yo me voy hundiendo. Hablo con salmones que no pueden seguir subiendo, un diálogo con los que se remontan al ciclo natal donde se cierra el círculo de la muerte. Y entre tú y yo solo hay un bosque que está embrujado por una bruja que ensancha el volumen de la cordura que nos separó. Como afluentes que van bajando al mar de Moscovia, que está en la luna, páramo inhóspito e inhabitable, donde quiero estar yo, donde quiero estar yo. Aunque sea por un segundo mundo y redescubrir el amor en manos de selenitas mudos, aunque vengan cohetes para clavar banderas. La luna es de esos pueblos que trabajan sus cráteres. Y para amarnos, ¿qué hay que hacer si esas cosquillas se te han vuelto a esconder? Ya no se eriza el pelo en tu piel, no hay más ladrillos que llevar a Babel. Tengo un doblón clavado en el mástil que antes fue un árbol, y una pretensión insoportable por coger a la ballena grande, aunque mis piernas pesen igual que el aire y mi condición de roca enfrente mal el oleaje. Diré que los sueños son hechos de carne y la idea de Dios un cuento chino dispuesto para dominarte. Y desde entonces es una cruz purgar nuestra culpa hasta el ataúd. Despedazaron tu alma común para hacer posible nuestra esclavitud.